Ned moog sã fa rũndã yaa arzũmbo. Yaa sɩda tɩ rũndã yaa arzũm dãmb 13 soab la wotone yʋʋmdã pʋga, yaa yʋʋmdã pʋgẽ me leme yaa rasem 190 la wai la wotone. Yaa m sõaba kãn zoe kelbo n tʋʋl woto rũndã y be wa tɩ ta do salama t'a tab soaba. Dẽnd na pʋʋs sãambã kãna zoe kelbo. Yaa woto. Bark wʋsg b nidg pãnga la b sẽn modgd wakat la wakat fãa n tẽeg tõnd yell wakat fãa la b kõ tõnd koeese d sũur yaa noogo bɩ pʋʋs b sõmbo n yee. Rũndã sɩd be arzũm daare, yaa juin kuiga rasem a yopoe 2024 yʋʋm pʋgẽ la tõnd be pagb la raob sẽn be ne tõndo y kẽ sõora sõsã pʋga. Ad rũndã miningu Gilbert mining wa ne sɛba kẽeme Amed Yamego, yaa bãmb n be radio machine dãmbe n na n ges tʋʋmdã yelle. Tõnd na mikame télévision machine dãmb Mikael Yamego, yaa bãmb n be beene. Ada Ernest Zida n na n gese tɩ d koeesa t'a ye sõm-sõm dũnna yibeoogã. Caméra wa get yaa Moyiis Sibri Sano, yaa bãmb n be beene. Vẽenem naaba yaa Amadu Wedraogo. Oreli soom toore yika pĩnd n wa n gese ne manegr yelle. D na n mikame t'a Mikael Sani, yaa bãmb nengẽ la tʋʋmdã na n kʋm zãng n pɩɩge bãmb nengẽ tɩ yãmb yaool n deegd tõndo rẽndem saam-biisi. Yaa wotone tɩ rũnnã yaa bãmb n na n yãag tõndo tɩ yaa bɛɛ la 27 tɩ d paamd d koeesa wotone. Dẽnd m saam-biisi Isamed Mosã la sẽn da gom ne yaa mosmsã wã bãmb be micro wã taoor ka ne yaa a Gefati Kãna zoe pʋgdẽngã, yaa Sheeka mi zũng-rãnd zoa leb yãmb saamba Mahamadi Lamin Koan biiga a la gɩ tãmbura sheego ned mosã fo ka woto. Yaa woto bala. Fo me yɩ tugrẽ wã fo yẽn paam tɩ b sondd woto. Fo yẽn basba tɩ na zemsme f na n paama sẽn yɩ tugrẽ. La maandame tɩ yaa vẽeneg wã sãn kaoosd woto ka ra wa zems wɛ. Pa na n kaoose fo yẽn basba tɩ sũur na maaga. Awo. Wẽnnaam saka poorẽ. Awo haya rẽnda yisemed mosã fo salamata tab soaba Alagi Zɩɩd Abubakar Sɩd naaba rũndã sõsga na n yɩ wotone. Tõnd na na taaba n tõog n wa rɩ kibɛ toor-toore n pʋɩ ne d zamanem sãn-biisi. D na n zoe tao-tao n tɩ rɩk sɛba ne wam zut koees n taas yã Isamed mosã fo. Ye rũndã yibeoogã le pays wa sebra ne wamd zugã y na n mikame tɩ mao ne tãnsoben soor sã kɩtame tɩ tẽngã naaba wa ne zab tɩ paala. Zab tɩ paala me b wilga lame t'a be sebra ne wamda zugu sodaasã sũume n getẽ. B yeelame tɩ b ket n kẽngda taoore n na n bao zab teedã n paase n tõog n kɩt tɩ tõnd sodaasã tʋlg n tall pãnga tɩ b zẽne tʋlg n zẽn zãng fas sebra nengã yiib zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Yeelame tɩ b talla tõnd n kẽng n tɩg n wĩneg tɩ pa wʋm taab n ket n be Fédération burkinabé de football wã tɩ be tɩ ad yaa nin-bãaneg n be Burkina Faso balla pʋga sebra nengã yoob zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Yeelame tɩ rõnda yʋʋmda 2024 kibsã wotone wã ada kibsã na n yɩ zoẽ kiuurã sẽn 15 sẽn wat wotone wã dimanche daare. Yeelame tɩ tʋme sã n ne kiba y kũun tʋʋm noorã pʋgẽ yɩ kiba kɩt tɩ b sẽn boond tɩ journaliste a baba ãmba lebg n wa sã n yaa ne wala tʋʋmdã menga woto wa sũ-yãagã pʋgẽ kẽ beene n yiisa a zu-leesã buud toor-toore. Yeelame tɩ sebrã neng 11 zĩigẽ tõe n kõ sẽn wĩngi n yaa neng ninga rʋg põosgã koeesã talla tõnd n kẽng n tɩg n wĩneg tɩ bi-bɛɛg n kẽsã ne wala alimentation a yembr pʋg 4 yaare la a wʋka ligdi la a lem n wʋk teer n kell n loog woto ne sebra nengã 16 zĩigẽ. Yeelame tɩ sɩ pʋgẽ yel-soalmã zĩigã wilgame tɩ ad kulim-bila fo sẽn na n tõog n paame n pake sã n yaa ne wala kɩt ned sã n yã fo bɩ a pa tõe n yãnse bɩ b takd sã n ne nebã fãa sebra nengã wa zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Ad yaa le pays wa sebra neng wamd zugu kiba yɛla wotone yibeoogã salamata tab soaba. Le Quotidien sebra pʋgẽ la d na n kẽng masã tɩ Le Quotidien talla tõnd n kẽnge chauffeur dãmb nins n dɩkd b sorã n kẽed gãna wotone b sẽn paam zu-lees la nins la wẽgd nins sorã pʋgẽ wã. D na n mikame t'a Omar Wedraoogo bãmb kõ koeese sebra nengã yoobã zĩiga b yeelame yaa gãna tẽngã taoor dãmb sã n pa na n tõog n bao yel-tɩɩm n kõ yel-kãngã yaa tõnd na n dɩka no-kẽndr ninga sẽn na n maane n tõe n wẽnemd n kẽng wala kʋʋm yɛɛ taaba paood dãmbã taab nengẽ tɩ rẽ na n sõog y paamda koeese b sẽn sõs nebã pʋgẽ la b gom wotone. D na n mikame tɩ sebrã nengã tãab zĩiga tõog sõng sodaasã tɩ paam tʋʋm teed sõmbo zab n fãa Burkina bɛɛbã nugẽ wã ad larme wã paama tʋʋm teedo sẽn yaa tʋʋm tɩ paal-paal woto b sẽn tall n wa na n paasba na yet tɩ b tõog n paam pãnga b zabrã pʋgẽ paamda koeese b sẽn kõ tõnd woto. D na n mikame tɩ b sẽn da rɩk no-kẽnd n ninga sẽn yaa no-kẽnd tʋʋlg ne-yẽgdem sẽn na gese Sayɛl la yidgr yella b wilga sebra nengã naasã zĩigẽ tɩ sɩda tʋʋmdã tʋmame koabg pʋgẽ na n mikame tɩ yaa 51 la paam n tʋme 2023 yʋʋmde kõta vẽenem zĩ-kãngã. D na n mikame tɩ digne d'intérêt wã koeesã. Sẽn be Le Quotidien wã, b wilgame tɩ alimentation yembre la bi-bɛɛga yembre wa n kẽ n gel n deeglgdi yaa 4 yaare paamda koeesa vẽeneg wotone. B goma ne tõnd éliminatoire mondial 2026, wilgame tɩ Burkina Faso arbitre dãmb yaa n na n zĩnd saya ne balla peebg pʋgẽ n wa n yɩɩda Kenya ne Burundi balla pʋgã. B gomda wotone y paamda vẽenem sã ne athlétisme senior région 2 wã pʋgã, b kẽe ne tõnd beene, wilgame tɩ Burkina Faso wa tãab soab zĩig ne médaille rãmb 14 kõta vẽenem zĩ-kãnga tɩ tõe n paame zab ne tãnsoab n soodsã na mikame tɩ VDP rãmba la b kõ tʋʋm teed wotone n paase na yɩl n tɩ paame tõe n gom la b kõt koeesã ne taaba sebrã ninga no-zĩigẽ yãmb paamda koeesa wotone ad yaa Le Quotidien ne wam zu koees la wotone Mermo Safo. Aujourd'hui au Faso, sebra ne wamda zugu yelame tɩ yaa pipi tigsga b sẽn tigs na n gese tʋʋm ninga b sẽn gãnege na n tʋm sã ne sa yɛla toolem n ta tao ne tʋʋlmã yidgrã wɛɛngẽ wã. B wilgame tɩ 2023 tʋʋmda wotone n paama pidsgu a yaa sõmba la b sulgame n lebg n sake sã ne wala pe taabã 2024 sẽn gãneg to-to n na n tʋma b saka nenda sebra neng 17 zĩigẽ talla tõnd n tɩ n wilg tɩ Burkina Faso paama zab teed n kõ sodaasã la yaa milliard 90 tõre la b rɩk n kẽese sã ne wala tɩ zab teedã raab wɛɛngẽ sã ne minsẽ na kãnabo sẽn togse a ib maooda ne tãnsoem soosa a lem waa ne teed n na n paase sodaasã pãng wotone tʋʋmdã pʋga wakat kãngã tɩ b talla tõnd n tɩ n wilg tɩ mao ne dẽngã bãagã Burkina Faso pẽnega Malaisie soolmẽ wã na n paam bãngre sã ne wala zab ne bãn-kãngã wɛɛngẽ wã. Yeelame tɩ kibsã wotone na n yɩ sã ne wala zoẽ kiuurã sẽn 19 sẽn watã sebra ninga naas zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Ad yaa Aujourd'hui au Faso wã ne wamda zug koeesa la wotone Salamata Tabsoba. L'Observateur paalga yaa be la tõnd na n kẽng masã. L'Observateur paal goma ne tõndo kibsa tigrã yelle a sebrã nengã nuwã zĩiga. B wilgame t'a na n yɩ juin kiuugrã sẽn 17 ratɩ tɩ dimanche kiirã sẽn 17 kõta kõn koees wotone yaa sẽn yɩ FIB wã nengẽ na n paama kibã vẽenega b sẽn gom ne tõndo. D na n mikame tɩ zabe ne tãnsoab n soodsã sebrã nengã yiibã zĩiga ad ket n yaa teed sẽn na yɩl n paas sodaasã pãnga la b rɩk n kõ yãmb paamda koees vẽeneg. L'Observateur paalga sẽn kõ tõndo sã ne Sayɛl yidgrã no-kẽndrã pʋga ad Burkina Faso kẽngã zĩig ninga n na n tʋme tɩ yẽgda tõog n paam pãnga sebrã nengã tãab zĩiga yaa woto la b gomda talla tõnd n kẽng baada bãnka tigsga b sẽn maana pʋga. B wilgame tɩ b lebg n tuka so-paalga yaa so-paalg kãng n na n tik n tʋme tɩ ninsabl zamaana tẽmsã yidgi b kõta tõnd koees vẽenega a pa sektale gʋlsa a saam-biiga wãmbe kõ la sebre b sẽn boonde tɩ Lettre pour l'aïeux. Pa sektal talla tõnd n kẽngẽ Loterie nationale burkinabé ad b yeelame yaa tɩ b ra yeelame tɩ b na n pagsa roto yaa pɛɛm yibe wã roto n sõnge sã ne sodaas la ninsi sẽn maan b kaalmã pagba la b sẽn dee tɩ b na n maana rẽ wã yɛl-kãngã vuuda wotone n pa manegd n na ne dẽnda pa sektal lika beene. B goma kiba kãng yell wotone le goma maître Guy Hervé Kam koeesa y paamda koees vẽeneg me sẽn gom ne tõndo la b leb n talla tõndo kẽngsa ne karen-biisã sokrã pʋga. B goma ne tõnd logiciel ninga b sẽn ninge tɩ karen-biisã sokrã bũmb fãa na n kẽ pʋgẽ wã ad b lebg n wa zug n lebg n na n kõ tõnd koeese. D na n mikame tɩ vʋʋsg rasmã yiibame basg n na n zĩnd zag-tuli pa sektal gomame zĩ-kãngame tɩ b goma rã-yũu kãngã yelme dẽnd m saam-biisi yaa L'Observateur paalg ne wamda zug koeese la wotone Mermo Sãfr bene. Évasion yaa Le Pays tʋʋm noora journal la yembr sẽn yɩ tɩ rasmã yopoe vug tã a ne wamda zug rũndã yibeoogã b talla sõsga ne sĩnem-maanda Raisa Henri. A yeelame yaa mam tagsdame tɩ Burkina Faso sĩnemã wã bẽeda bãaga sebra nengã yopoe zĩigẽ tɩ ba kãngã n be beene a daa ju wilgame sã ne yẽnda tʋʋmda sɛɛbo wakato sebra neng 17 zĩigẽ tɩ ba kãngã n be beene sɩ pʋgẽ yel-soalmã wilgame tɩ fo sã n gãe zãmsdẽ tɩ fo bee sã ne wala lameerã noore yã wã wilgdame tɩ yaa talemdo la zu-loees ka tɛk n na n paam fo sã ne rok ba-cʋʋn sẽn togse la wotone sebra nenga a tãabã zĩigẽ yeelame tɩ nonglmã yɛla zĩigẽ wã wilgame tɩ bũmb ninga fo yĩngã sẽn na n maane tɩ fo sã n kaoose n pa paam lagem n taare ne neda bũmb ninga sẽn tõe n paam foogo la wotone n baoodame yella tɩɩmã yã wã soaba wilgdame n pa le nongã sã n ne a keelmã yĩnga sɩbrã nengã nuwã zĩigẽ kiba kãngã n be beene wɩɩmã kõbga zĩigẽ wã b talla tõnd n tɩ n sok n na n gese yaa ãnda soab la fo na n dɩk f zak pʋgẽ zu-loeese kãadem pʋgẽ zu-loees n yɩ n tɩ togse n paame sõngre sɩbrã nengã yiib zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Yeelame tɩ yaa évasion ne wamda zug koeesa la wotone Salamata tab soaba. Sɩd wa yaa la d na n tɩ leke tɩ rũnã sɩd wa talla tõnd n kẽng sã la soolmã yidgrã wɛɛngã wã wilgame tɩ 2023 wa tʋʋm sɩd tʋʋmã zĩ-kãngã sebrã nengã ning wa zĩiga wilgame tɩ tʋʋmã b sãn maga koabg pʋgẽ 51 wa fãa tʋmame b gomda woto tɩ paam koeesã vẽenega ad b goma Burkina Faso ne Egypte bala yelle. Egypte yaa bɩ a yiibu tɩ Burkina yaa yiibu, Burkina yaa yembre la tɩ tɩ yaa yaa wotone. Egypte yaa bɩ a yiibu, Burkina bɩ a ye. Sebrã neng 14 wã zĩiga põta koees zĩ-kãngã ad b goma yikãadmã yelle tɩ b yetame tɩ noom tɩ toaama b na n zĩnda ne taaba la wakat ninga toaamã sã wa kẽ welgr n kẽede. B gomda woto sebrã pʋga ada nengã tãabã zĩigẽ yaa woto n be be. D na n mikame tɩ sebrã nengã yopoe zĩigẽ wã zab ne tãnsoab n soosa koees bee zĩ-kãngã. Capitaine Ibrahim Traoré yaa tẽngã naaba b leb n dɩka teed n na n kõ larme wã n na yet tɩ b paas pãnga a tʋʋmdã pʋgẽ. Sebrã nengã yopoe wã zĩigẽ yaa woto n be beene. Dẽnd yaa sɩd wa sebrã ne wamda zug koeese bũmb ning sẽn be beene rũnnã wã la wotone. Adem sãn-biis yaa sɛb ninse sẽn kẽd roogã pʋgẽ dũnna a ne wama zug koees me la wotone. Rẽnd gãd maneg pa na n zĩndi d na n zoe tao-tao n tɩ kõ ne bũmbu la nan tɩ d dɩk rẽ n taas d na n wilgame tɩ d na wa taas sɩla koeese koees nins d sẽn na n taas yãmba yẽem tɩ kiif n rasmã yoobe mun tʋʋm noorã taoor soab rɩkda kood n sõngd ne botone. Rẽnd tʋʋm kãng leb n tʋmame sã n ne zaam n daar d kibe wã pʋgẽ d na wa n tɩ rɩk rẽ taas yãmbam. D na n le paama sõsd n taame tɩ d na n deega Agile Santé taoor soaba Monsieur Umaru Ubda la rũnnã b na n waame tɩ gom ne tõndo sã ne dialga y nin-buiidã sẽn data n tõog n tall b koees n ta Burkina nin-buiidã na yet b sõngba tɩ b paam koom zĩiga tõe n maan sapalgã koodo tɩ b zamaana tõog n yirg n kẽng taoore. Dẽnd ka la bilf d kibe wã pʋgẽ d na n wa tɩ reega bãmba bɩ d kõ masã la d yaool wa rɩk yel-bũndã ne tagsg n taas yã yaa wotone tɩ yel-bũndã ne tagsgo la d na n paam ne Alagi Zɩɩda Bubakar sɩd naaba yel-bũndã rũnnã. Alagi yãmb gomda ne tõnd n wilgdẽ tɩ fo sã n yɛɛsd neda nebã sẽn gom gom yood ninga soab zugu fo tẽeda rẽnna n yɛɛsd ned n ka tõe n taa. Fo sẽn yɛɛsda soabã fo sãn yã soabã meng boto fo yɛɛsd lame fo ka baood n na n pẽnega menge fo wa n dogda bũmb ning fãa fo tẽedame a tɩ tɩ mug sã n zã taaba b lobd taab kuga nina yãmb kisga la yãmb pa tõe n pẽnega wã yĩnga yãmb sã yaool n wa pẽnega y na n mikame t'a zʋgd ning nebã sẽn dɩkd n taasd fo wa paa zʋgda la woto ye la fo sãn be kɛnga fo naad nebã n kisga soabã. Dẽn wakat ninga pẽnegrã mi sõngda wʋsgo ninsaal ne a tʋʋm tɩ yãmb boom tɩ b goamda soabã yelle a nan ka maan yãmb ye wala b t'a zagla wãmb t'a zagl yaa wagdre a nan pa zug fo bũmbu fo nin pa yã t'a rɩkd ned bũmbu ala naaga bʋɩdgẽ wã ne t'a zagl yaa zab-zabda fo nifã nan pa maan kaset t'a zabdẽ a nan pa zab ne fo a nan pa bao fo noore fo pa segd n naag neb nins sẽn goamdbã n gome bal fo nengẽ fo ka naag ye fo ka tar kaset ye a zagl yaa samdita a nan pa ra fo bũmb samde fo bũmb ka be yaa zug ye fo pa dẽn tɩ naag nebã n goamda sama rɩɩb yelle bala nan ka ra bũmb fo nengẽ n pa yao ye. Dẽn segdame tɩ ninsaal sã n wa tog ned ra tog n peng beem maan f beeme tɩ ree ned beem n pʋɩ a pa segde yã wã soaba kisa a zagla t'a zĩ n goamda fo yɩk n naage a pa maan fo bũmb ye yẽ soaba la beemã ned me pʋs n dag n pa tara beeme nina neng wã Wẽnnaam maan t'a sũurã yaa sablg wa sarbõ yẽ n dat yaa wẽng woo wẽng ba la a rat ka a pa rat neer zĩiba a yembre bãmb dãmbã me bee Wẽnnaam bõn-naandsẽ wã kɔa. Rẽnde yel-bũnda vẽenem la wotone Alagi leb n kõ tõnd tagsgo tagsga zĩiga wilgame mam zoeta lika tɩ m sãn pa tar vẽenem sẽn na n vẽnege m leb n zoeta zorɛm nins n dɩk b taab sũ-sãanga n maan b sũ-noogo m leb n tɩ zoetame n tɩ yɩɩda. Wẽnnaam bõ-naandsã soka kĩnkirsa yiibã tʋʋm sẽn pa yɛka taaba. Kĩnkirsã yiibã, a ye wa yaa sabaab sõngo, a ye wa yaa sabaab wẽenga. Rẽ n so tɩ m kot tɩ yaa tɩ Wẽnnaam zãa maam ne yel-bãmbã n wa n tɩ yɩɩdã Wẽnnaam bõ-naandsã kĩnkirsã yiibã a yembrã. Alaji, bilgrã yaa d pa medme. Pa yaa vẽenega bɩ yaa tame tɩ b le kẽ wɛgs yaa. A vẽneg paas yaa sõma. Vẽneg. Yaa wʋk bilfã yaa. Bɩ d kẽngr yã bal bal wa. Mam zota lika tɩ sã n mik tɩ mam pa tar vẽenem m nugẽ wã. Lika yaa bõe? Fo wã tɩ kẽ yell pʋgẽ, pa mi yell sõme neb n maan yella tɩ fo tar naage n yaa lika. Neb yetɩ wa tɩ d yik tɩ d maan woto tɩ fo tɩ naag n maandẽ n yaa lika, wala fo pa tara vẽenemã pʋgẽ ye. A na n tʋg n baas zĩig ninga fo ka mi ye. Pa rẽ nebã maanda tʋʋmde tɩ fo yik n tɩ naag n maan tʋʋm kãng buudu. Yaa fo yaa lɛɛba wa ne log tɩ fo me yã loga bala n yik n wudg n tɩ ra logã n wa tɩ fo ka mi fo sẽn na n maan to-to n koos log ye n yaa lika, fo ka tara vẽenemã kẽedã pʋgẽ ye. Pa rẽ b yikame tɩ kẽ yell pʋga, fo ka mi yella menga baasgã sẽn na n yɩ to-to ye tɩ fo tʋg n yik n lʋɩ. Fo bee lik pʋga yaool n pa tar torse, pa tar lampe, pa tar vẽenem sẽn na n sõng fo tɩ fo tɩ yɩ lika pʋgẽ ye. Mam zota lik kãng buuda. M leb n zota zo-rãmb ninsi sẽn maand b sũ-noogo ne nebã zu-loɛɛga. A zagr woto woto maana zagra tɩ b la n kaase wai na n wʋma lame woto n tara zagla wai tõnd mim tɩ na n baasa wotone wai d na n yãa baasgo yaa fo zo-rãmba. Fo n tʋg n zoe zo-bãmba raar n be tɩ b na n la n kaas fo menga zugu neb n boond fo tɩ zoa wã. Fo yãmb ne yãmb sẽn zãag t'a bilf bala tɩ bũmb paam foogo la b na n la foogo. Bũmb sãn paam foogo, b na n tuda kuidig n la foogo. Dẽnd zo-bãmba mam zoat-b lame, m zoat-b la wʋsgo sã n vẽ beoog n pa yãb la zu-noog n yɩɩd beoog sẽn vẽ tɩ fo be neba. M leb n zota kĩnkirsa yiibu Wẽnnaam sẽn naane tɩ b tʋʋmã ka wẽn taabe. Yaa zu-noog la zu-beedo sã na bool koɛɛ-koɛɛga tõe n boala lame t'a sabaabo. Sabaaba yaa yʋ-yɛnga, sabaab sõngo, sabaab wẽenga. Dẽn sabaab sõnga ne sabaab wẽenga b yaa kĩnkirf sabaab la yiibã yaoolã paa yembre. Sabaab sõnga n sã wã wẽenga. Dẽn mam sẽn zoatbã n pa mis na n tɩ sɛga soabe. Yãmb yãam tɩ kibara yemb be tɩ b kõt n wilg tɩ Wẽnnaam bõe-naandsã tãabã wa n tũud taaba n wa tɩ ta zĩiga yembr tɩ ned bɩ a pʋʋgẽ n koaada tɩ be tɩ b tɩ bõos koom wa tɩ b yũ. Bõe-naandsã tãabã yaa bõe? B yĩngame tɩ arzẽna la bugum la sabaabo. Tɩ be t'a arzẽn yʋʋrã sẽn noomã bɩ tɩ yeel pʋʋgã soaba t'a sõngb ne koom t'a sã n gom bala a na n kõ koomã. Arzẽn doog n ta n ning pʋʋgã soab salmã ye tɩ bãmb b tãab n tũu taaba la b rata koom t'a sok fo yʋʋr la a bõe tɩ yʋʋr la arzẽna tɩ kẽng tɩ m pa na n kõ fe a zagsa koomã kũuni tɩ lebg n tɩ togs bãmba b yiibã tɩ t'a pa sak n kõ koom ye tɩ be t'a bɩ a bugum kẽng yẽ sẽn yaa toa woto yẽ sãn ta bala baa pa bõos bala na n kõ la koom tɩ yẽ me kẽnge yẽ me sẽn ta n gome tɩ maam la a bugum mam la yãmb fãa sẽn zotã maam la woto la maam nin tũud n taasa tõnd ta koom tɩ fo la a bugum n pa na n kõ fe ka kõ ye be la sabab bɩ d loogem sã wɛ fo yɛla sẽn pa tare bũmb sẽn ned sẽn zota la tɩ loog tɩ yẽ me kẽng n tɩ gese. Donc sababa soab n ta yetɩ maam la a sabaabo la tõnd waame na n bõos koom la koomã fãa n kõba yetɩ fooga sabab fo la mam zot n yɩɩda bugum ne a arzẽna. Bal sabab ned pa tõe n kẽ arzẽn tɩ pa yɩ ne sababe, ned pa kẽed bugum me tɩ pa yɩ ne sababe. Dẽnd fooga sabab la mam zoata n pa zot bugum, pa zot arzẽna. Dẽnd yaa kibare bõn kiba kɩtbã sẽn n kõte la tɩ rẽ so tɩ mam yetɩ mam zota sabaabo kĩnkirsa wa. Leb n bõos Wẽnnaam t'a zãag maam ne zo-wẽns nins mam sẽn sõdga fãa, sãn ka yembra tãa a sabaab sõngo. Yẽ bala m rat n pẽneg n kelba fãa m zoatb lame a lika a zo-wẽnse, a kĩnkir wẽnga zãagem ne bãmba la taka sabaab sõngo n pẽnegma. D wʋma võgra nende ya yel-bũnda ne tagsgo la Alage Zeeda Bubakar Sɩd naab la vẽneg tõndom bɩ tɩ pʋʋs kõn fo kẽng rãmb bark. Rẽnde d lebg n waame Alagi Zeeda Bubakar Sɩd naabã d na n deng yãasa ne yãmb bilf la d yaool n wa tɩ kẽed n sɛb n wã tɩ beelame tɩ koeesã fãa sẽn be sɛbã pʋgẽ dũnna rũnnã, d na n yãmb tɩ kibe sʋka yaa tõnd sodaasã pãn paasg ne tʋʋm tɩ paala b sẽn leb n dɩk n kõ na yɩ tɩ b tõog n sɩd zabe n fãag Burkina Faso bɛɛbã nugẽ. Dẽn dɩ-kãngã d na n deng yãasame n paam yãmb tagsgo tɩ d na yaool n kẽng taoore. M tẽedame tɩ pa. Sɩdmẽ yaa milliard 90 la b sẽn dɩk n da teeda rõnda yʋʋmda sodaasã wɛɛngẽ wã 2023 yʋʋmdã, milliard 90. Yãmb pa tagsd t'a yaa wʋsg sɩda? A ba wʋsg ye. Milliard 90. M togsa. 600 milliards. M togsa sẽn pa wʋsga võore. M tẽeda mam wã yaa bibilfu bɩ kɩtg n pʋgd m baaba wã. M baaba tara zoa sẽn yaa silem yĩnga, yʋʋra la a Yoro, Wẽnnaam maan tẽngã yĩnga. Raar yaa Yoro yeel n baaba yaa zãms f biiga zabre la b ra zãmsa tʋʋm ye, t'a sã n mi tʋʋmã la a pa mi zabre, a na n tʋmame tɩ sẽn mi b zabrã wa zab n deeg n basa. La sã n mi zabre, sã n tʋm n paam ned pa tõe n wa ree, a leb n tõe n dɩka zab teoogã yaa n tɩ zabe n dee bũmbu. Rẽ tɩ m yaa kɩdga m da kelgda gomda la rũndã m wʋmda gomda võore. Bale tẽng pa tõe n fãaga menga t'a raoodã sã n ka pidi. Raoodã sã n ka pidi, fo sẽn tʋm n paam bũmb ning fãa neb n na n deeg n bas fo. Rõnda yãmb goma milliard 90 yelle, tõe tɩ zabrã sãn dɩk milliard 90 teedã n zab n tõoge, vẽere tɩ n dɩka milliard 90 n da koob teedo zabrã la sẽn tõoga wa. Bõe n ket mosã pa tʋʋm la bũmb ning sẽn tõe n kẽng tẽngã taoor fãa. Yãmb tõe n maanam la y zĩig pa yɛɛsdẽ ne ning sẽn wa n na n sãama yãmb tʋʋmdã tɩ rɩk zab teoogã n zab ne a soabã. Dẽn reng n bãng zabrã pa rɩ be reng n tar zab teoogã a pa wẽnge tɩ sã n mikame tɩ fo ratame n kẽng taoore baa tẽms nins nebã yetɩ b zoat b lame moya pa b tẽn-gãongã n yalem wʋsg n yɩɩd b taaba tẽms sẽn be be wala koore bʋgo yaa koore tɩ kiidb yaa a bed mam la la tẽn-bɛda pa zoata b sã pẽog yãng rãmb sãn bas b zab teeda maanego. Wĩnd yãng tã b sata lame, wĩnd yãng tã ned pa kell tɩ beene b sat b lame la b sẽn zoat wa yaa bõe yĩnga bãmb pa maan zab tɩ bil ye, yaa bɛd-bɛda la bãmb maanda. Dẽn wilgdame tɩ zab teeda raabã a yaa ligdi. Tõnd yẽ mim tɩ yaa ligdi, tẽngã pa tar tõogo. Sã n wa dɩk ligd sẽn ta woto na n kẽes zab teed pʋgã, yãmb tõe n yeelame t'a yaa wʋsgo la a tõe n tɩ maneg yɛla taab me. Bõ tõnd le pẽgd zĩig ning me ligdã sẽn yi la bũmba waame tɩ tar kasetã. Tõnd miime tɩ pĩnda Assemblée nationale ra vota budget rãmba tɩ tõnd rɩk n togs yãmba vota milliard wotone na n ning larme wã pʋga, la tõnd pa yãd bũmb wat n wilg tɩ budget wã sẽn votã b n dɩk n dala wotone sãn dame pa wilge n pa tɩ b para ye la b sã n dame a pa rɩk n wilg tõnde. La sã n wilg woto wã yaa vẽenega tɩ ligdã sẽn yãkã pa rɩ bɩ nebã sẽn kõ wã a sẽn maan la wotone n tẽed yẽ soaba me yaa vẽenem nin-buiidã sẽn mi n dat n bãng sã n vẽnegd woto sõngdame. Sã na n kell n pa wala yõ-koglgã wɛɛngẽ, rẽ yaame tɩ galo tẽmsẽ wã yõ-koglgã kaalmã kiida pãa fo wa n tɩ yɩɩda waoogd kaane nindaare. Rẽ yaame tɩ mobile la b dɩda échangeur zʋʋd tãmpoe b reega ligd million 20 la zaka wĩntoogo wãnde me. Rẽ yaame tɩ sɛbã pʋga carte yaare alimentation yɩmd pʋgã la nin-yɛ n kẽa kell n vaa ligdi la leb n vaa teedo n leb n zoamba scooter n yi n tar loore. Bon. Yel bãmba buudã tõe n maana wãn wãn tɩ kolg yo? Non, sã yaa zĩ kõng mosã, yẽ goamã sẽn yaa tooga, yaa ned bõos Wẽnnaam ba tɩ Wẽnnaam maan d gũudum la Wẽnnaam kõ tõnd tẽn-gãndbã n dãmba tõogo tɩ yell n maan fãa bɩ b tõog n paama tɩɩm wala neb nins sẽn maan b tʋʋmda woto wã. A me yãa vidéo wã vɩɩsa, bal roogã ra tara vidéo, alimentation ra tara vidéo, wala tõnd ka ne vidéo rãmbã. Opération sẽn maan to-to wã fãa, b wilga vidéo pʋgã. La sãn da mik lame tɩ sogl wʋsgra sogla sécurité wã wɛɛngẽ, bala sãn ges vidéo wã kaoosa bilfu, opération wã ne a na n sa tɩ tẽn-gãnd bãnd n waame. Bala système n be beene n yaa n pa tɩ yet tɩ yãmb tɩ tõnd tara la kaya système n be beene yaa alrete a tɩ t'a sẽn kẽ roogã pʋgẽ wã, a tara põe rãmb wʋsgo. Mam wa tõnd sẽn zĩ ka wã, sãn mikame tɩ neb n attaqued neb tẽngrã, tõnd sã n appuyer kaane ne tɩ yaa gendarmerie, yaa commissaire, yaa bãmb zoe arrêté lame tɩ yell n be savane. Nebã wʋsg me n maan bõnd la b ka ningd yẽ soaba ye, la a yaool n yaa sõma, a sõngda wʋsg kɔa n tɩ yɩl fãa sẽn tʋmd b ligrã. Tõnd yẽ ka ne pa ligd zĩ ye, la n tʋmd ba ligrã zĩigẽ wala alimentation sẽn yeelã, station rãmba, bõndo boutique bɛd-bɛda, kʋʋsem zĩiga, banque rãmbã, bãmb tog n tara yẽ soabã tɩ alerte bãmba a be sécurité wã zĩigẽ. Sã wa sõ ne bala, baa yaa ned sẽn pa tʋm doogã pʋga, a tara zĩig ba tɩ b sã n maan sãn tɩ a pie be bala sẽn déclenché tɩ b mi tɩ zĩ-kõngã wã zu-loɛɛ kãngã n be beene. B rãmbã sã n yãl sẽn kaoos bala tɩ b mik b dẽn la tẽngã sẽn kẽngd zĩig ninga pa lebd poorẽ, a kẽngda taoore. Bũmb ning sẽn da pa maan zaamẽ wã maanda rũndã, sã n leb n ges wa zabrã me yĩnga, a yaa sabab tɩ bugraadã gõod wʋsgo. Neb nins sẽn da ka tõe n paam bugraadã, a paamdame. Ned kɩtame tɩ bon bi-beelmã kẽngd taoore n yɩɩd wala pĩnda. Mosã yaa tẽn-gãnd bãndame, mosã n tog n paas b tʋʋmdã pãnga, n paas b gũusgã pãnga tɩ vigilance la nebã me maan gũusgu la b maan koɛɛsã tɩ kẽngã tao-tao. Sã ka boto fãa, tõnd pa tõe n zĩnde n gʋm ka bala yetɩ zagd dãmb ra le maan yaa zagd dãmb woto tɩ be saag ka sagrã n tõe n sa yel-kãng kɔ. Bɩ lebg n wa zab teedã zĩigd sẽn da be wa tɩ rẽam tɩ wakat zĩngame tɩ tẽngã naab rɩ koɛɛga la koɛɛga sẽn dɩka pʋga wilgame tɩ d na n sogla d meng n daoolme d meng n zab ne tãnsob n soolsã la zab ne zab-bɛd sẽn tõe n yɩ kɛɛng n wa. D sãn get teedã sẽn wa to-to le ninga rũndã rũndã tɩ d get wã rĩnga pa wat na n sogla d meng n wa zab ning yɩd kɛɛng n wa tɩ wã sogl pʋg la d be. Bon, tõnd pa mi zaba tɩɩr sẽn yit kɛɛng n wa tẽ ye, la gomda yaa wa nug sõogr sẽn wilgdi tɩ tõnd sẽn sogend d mengã pa zab ning tõnd sẽn bɩ a soab zugã bale. Ned sã n wa na n bao tõnd noore, d tõe n yãlsa ne a soabã. La pa yetɩ wa b ne zabr sẽn wũnusdẽ wa tẽ tɩ vẽneg gomda soaba kɔa, yaa woto kɔa wa fo na n be f zakã pʋgẽ, ned wã kẽ yõk fo n lub n tẽgdẽ ad fo me wa yik n tẽb n tõoge fo paam zab teoogo tɩ bõn zab tɩ kõnga wã mosã. Ned sã n kẽ n paam maam ka n pa na n basa, fo sã n wat n me fo pa n ta mam zak wã la n pĩnd n seng ne fo zabre. La pa yeta zagl n wat tɩ yaa sogdg woto la n dat n yeele kɔa. D yãmb tɩ tãsg n soolsame sẽn wa n sɩng b tʋʋmdã wakato, b wa ne tʋʋmde sẽn na n tʋm n maneg sa-yɛlla soolmã tɩ tõog n kẽng taoore. Rũndã sɛbame goma yel-kãng yelle beelame tɩ tʋʋm wʋsg sẽn da sogl n na n tʋm tɩ sa-yɛlla yitgi tɩ paam n kẽng taoorã tʋmame. B geelame n wilg tɩ koabg pʋgẽ 51 fãa zoe n tʋmame. Rẽ yãmb taoosgo tʋʋm kãng tõe n kɩtame tɩ yel ning wã tõnd sẽn yã a soab rũndã rũndã tɩ yaa tãnsob n soosã a buudrã leb n kɛt tẽngã. Sã yaa ne projet kãng yaa n tẽname t'a kaoosa wʋsgo ra soglem pa maande. Président kõn sasa b goamã yelle a rok sasa wã tẽedb ra tolg n da yãka budget menga tʋʋm kãng yĩnga. La sã yaa ne maam tãnsob n soodsã pa wa tʋʋm kãng n tõe t'a sɛ, b pa wa n yetɩ ba t'a tẽngã manegde, b waame n dat bũmbu. Wa neb nins sẽn dag n ka mi Burkina lɛɛlɛ n yik n dɩk bugraadẽ wã na n za Burkina wa yaa ay be ning Burkina Faso tẽngã fãa kõntaale ka paka wa pa wa yetɩ yãmb tẽngã maneg wa b waame n dat bũmb we. Aha, donc bõn-kãng mosã la tõnd sẽn tɩgd n sogld mensã wa zab teedã sẽn da wʋsg woto wã tõnd na n tõg n gɩdg bõn-kãng mosã n kell tɩ développement wã tõnd tara sẽk mosã n tõe n maan ne soaba tõe n maand soay n tõe n maand tʋʋm noe n tʋmde la laafɩ sãn ka be n sa yẽ baa yembr ka tõe n maande baa budget ninga b yãng tɩ b na n manega Sahel la ba b maan budget kãng taaba tã tõnd sãn pa reng n yiis nin-bãmba rãmb tẽngã pa tõe n tʋʋm ye ne yel-kãngã reng n sɛa tɩ tʋʋm nins sẽn dat n tʋʋmame tõog n tʋm. Rĩnga yãmb pa tag tɩ yẽ wã me tõe n sõnga wala yaa Burkina be rãmb wʋsga me yaa tʋʋma kaalem la nonga n kɩt tɩ zoe tɩg n lagem sãamsã n lebg terroriste rãmb n be be. Bãmb dãmba yaa mam sẽn yeelã n dat b vẽ n dat b wẽengã yãmb pa tõe tɩ pa kẽ wẽengã pʋgẽ yãmb mõrg tɩ wẽengã mengã ra wa ye nebã rat n dɩka n boonda soab tɩ développement wã ne fare mames taaba ka yembre ba tẽng développé pa tõe tɩ farsa ye yã mi tɩ nebã mi tɩ asa New-York pa neer sɩda neb be New-York n bõosdẽ yaa tẽngã kam menga n pa tar dot n gãe wa yẽ la fara yẽ soaba ka tõe n sa ye yẽ sã ba arzẽnã pʋgẽ pa tar zĩig fo na n tɩ kẽ ned pa yã far soab beene dẽn développement wã yaa yãmb maan tɩ tẽngã yaa sõma tɩ nin-koam dãmbã fãa fo sẽn dat n paam bũmb ning yaa fo pa tar laafɩ bɩ b tõe n tɩbs fo sã yik n na n kẽ ne bɩ yaa faa-faaga développement yaa bõe wa mam sogã fo sã n be wa ka-moɛɛsẽ n dat n kẽng kum-sɩlga yik n dɩk wakɩr pisi n taa n yao métro sãn mikame tɩ développement maaname bõn-bãmb bee be wa fo n kẽ métro wã fo n yi ka-moɛɛsẽ wã minitã wã tɩ fo bee kom-sɩlga yẽ yaa développement la fo sãn yẽ sẽn ka beene wã fo sãn be ka moɛɛsẽ n dat n kẽngẽ kom-sɩlga yãmb tẽedame tɩ wãn n tõe n kẽng ne yãmb be pa wakɩr pisi de ẽnda fo ning a montere ya fo ning essence a mobile ya fo ning essence yẽ développement ka be. Développement wã yaa yãmb yik tɩ tɩɩmd tɩ be zĩig fãa fo n yik tɩ fo bũmba zabdẽ wã fo n ta n kẽ wã fo pa sokd fo menga fo la ãne ye fo assurance sã numéro yaa bõe tɩ b reeg n gʋlse la b gese bõe n tar fo tɩ b fo fo yik n ta loogre yẽ yaa développement la tõog tɩ fara sa wã yẽ me tɩ soaba yaa fara dem be be bala n zĩẽ baa yãmb kõb tʋʋmd b ka na n sak n tʋmde m tõe n maan bũmb ning n paam bũmb zĩig pʋgẽ tɩ b pa namsa yẽ soaba la b kẽeda baa tẽngã développé yã bãmb dãmbã me na n ket n beebe kɔ. Rẽnde na n kell kẽngã taoore ala gɩd yẽ zaame tɩ neb la ninsb n boond tɩ veille citoyenne rãmba wa yiibã rãmba bãmb talla koees n yeel tɩ bãmb kosgo bãmb datame tɩ b yẽrg fara ambassade n zãag bilfu t'a ra leb n pẽneg naabã sẽn bee zĩig ninga wa ye la le yẽ koees me sẽn le wilgd neb sẽn dat n kẽn n wilg tɩ bãmb sũur pa noome ne ONU wã sẽn gom goam la nins n tees ne Burkina Faso ye yãmb yã b zĩ-kãng yaa bõe? Bon, yãmb n yee yẽ yaa wala goamã b sẽn b n da zoe n gom tɩ looge la yɩlemda zugu wa kẽn sẽn zoe n kẽn tɩ looge yãmb yãam tɩ b ra kẽname n kẽng Amérique ambassade wã n da tɩ kɩs sebr beene yel-kãngã zugu n tɩ tɩ b n da yiis koees ninsem dẽera wakat yaa Angleterre ne États-Unis la sẽn da naag droit de l'homme rãmba wala n zẽk koɛɛgã m tẽed b da yiisa koɛɛgã to mosã n yaa Nations Unies wã mosã n yiis koɛ-kãngã tɩ b maan vɩsgo tɩ yaa ne ninsaal yõ tẽgrã. Bon, yãmb sã rat n yeel yaa yãmb sã wa rɩk yell n dogl tẽngã leookra tõe n yɩɩ zĩnsã yiibu rat yet tɩ ministre des Affaires étrangères tõe me n yɩ n leok wala nin-buiidã sẽn tõe n yɩ n leok kaar wã yaa nin-buiidã n yɩ tɩ na n wilg tɩ b sũur ka noome bala b sũur ka noom zĩig ninga yaa bʋgo bale bũmb zɩslmã sã yaa yembre t'a magba pa yembre a ka zemse la tɩ yeelame tɩ bõe yaa bũmb b zɩslmã yaa yembre nasaarãmã boond tɩ deux poids deux mesures. Sã mikame tɩ ninsaal hakɛ wa gũudbã boond b rãmb tɩ droit de l'homme rãmba bãmb sãn sɩd tʋmda b tʋʋmde neb sãn tõe n yik n tɩ kẽ tẽm-bil pʋga village pʋga n yik ba. La b kʋ pagba, kʋ kamba. Bãmb sãn pa tõog n ning taal zĩ-kãnga, pa segde tɩ nin-bãmb dãmba tɩ b sã n wa tɩ maan bãmb yelle, b ning taale. Yã wa yɛla yiib sẽn wẽnd taab la b zɩslmã pa yembr kɔa. Tõnd yaa ina t'a yellã, d yã solã yella. N pa mi sã n yɩme mam pa wʋm ye, n pa wʋm Nations Unies rãmb sẽn ning taale. A mi tɩ solã yellã a yaa n talla a yɩ wẽeng wʋsgo, kʋʋba talla wẽeng yɩ wẽeng wʋsgo, pa welg n kʋ kam kiime, pagb kiime, rap la pagb kiime. La segdẽ lame tɩ bãmb sẽn yaa droit de l'homme rãmba, bɩ b ning n taalme wakat kãnga tɩ bãmb sẽn tẽ tɩ so-kãngã wã bãmb ningda bãmb tara tagsg ne tõnd sodaasã me maana bũmba, tɩ bãmb le ning taal n paase wĩndame t'a yiibã fãa bãmb pa sak kɔ ned ba yẽnda maana tʋ pãng kɔ. La sã mikame tɩ yaa zĩiga yembr la taala ningda, tɩ zĩiga yem dãmbã sã n maan bɩ taal ka beene, a na n yɩ toogo. N le paasde bãmb dat n wẽnemd yellã n tees zĩig ninga yẽ yaa tõnd modg n da sak n kẽ yel-kãng pʋgẽ. Wẽnemda a yet tɩ yaa buud zabrã, buud zabr ka be Burkina Faso. Bala Burkina bɛ rãmbã vɩ ne taabã ka sɩng rũndã ye, yaa yʋʋm kobs ka tɛka tɩ buudã vɩ ne taaba. La yãmb sã wa yet tɩ yaa bug-kãngã la b kisg yã, bala yaa woto buud la b maan Rwanda tɩ yella paam pãnga. Rwanda wã ba yikame yãk buudã ye tɩ bug-kãngã n maan bug-kãngã pãnga. Burundi ni Rwanda fãa tẽm sã yiibã fãa zu-loɛɛgã yɩ zu-loɛɛgã. Bon, la yãmb sã n wẽnemda n tees zĩ-kãng n sa, bal buud zabr sẽn dɩga a sɛɛb yaa toogo, sãn tõog n yõgenega a bugmã n sa, a kiisgã lebgda toogo. Buud zabre, dĩin zabre, modg n gũusẽ n da kẽ a pʋgẽ. Dẽn Burkina Faso zabrã a pa buud zabre, yaa neb n wa ne b raabo wa kãneg nebã ne taaba n yãk buud sãnda wa b yet tɩ Tutsi rãmba wa yãka bãmb yet tɩ bãmb la nin-tɩrse, bãmb n tar bãngre sãn ges bãmba bãmb ne Hutu rãmbã tɩ b yõe me n ka yembre, bãmba yõe yaa labl labla tɩ bãmb nasaara sã wa n na n maana lekol la menga b pa recruter Hutu rãmba ye, yaa Tutsi rãmba la b rɩkda tɩ bãmb intérêt dãmba sõora wa yɩɩd bãmba tɩ loe tɩ bãmba wã são bãmba tɩ administration wa tɩ b leb n kɩt tɩ bãmb be taoore, pa tõe tɩ zabr pa wa. Nasaara woto mia miime tɩ nebã sã n zems taaba yẽ ka tõeb, la b sã n welg taaba yẽ tõeb la. Dẽn tõnd pa neb nins yãmb sokdã mosã zug la b wata me n yɩ tɩ b rũndã arzũmã n na n kẽna, b yeelame tɩ b sũur pa noom ne b sẽn ning taale, tɩ taala ningrã yaa zĩiga yemba la taala sẽn ningde. Yã le goma ambassade yelle, bon, beene wã n pa yãn sẽn zug n kaoose France ambassade ne présidence b kẽ ne taabã, a ka bũmb sẽn sɩng bãmba sã ye, pa zagsa zãag taabã la yelle, zʋgda yɩ zʋg-sõnga yẽ soaba la yella. Mim tɩ tõnd présidence sẽn be zĩig la ninga a taa yʋʋm 60 n be beene, yẽnda yaa gouvernora, nasaadãmbã gouverneur dãmbã n da be beene. Ambassade me sẽn be be wã yẽ me kaoosame. La sã n yaa ne zʋgdã baa tɩ b zaka zãag ne président tɩ b zʋgdã sã n pa sõma ket yaa yel yang bal yẽna zʋgda b maneg zʋgd la ning na yet tɩ tõog n zĩnd ne taabã zʋg-kãng la yẽ soaba zãag kãng la sõma n yɩɩd. Yãmb tɩ n get b ninsaal yaa le wa yãmb sẽn n da goblegd kaane wã, b yãka wa bogr n taar ne yaool n sĩnd bogrã n ka yetɩ b tɩ yelle la maana wãn tɩ neb sẽn be kɛɛng loogẽ wã tɩ me roogã sẽn yũud n zãnga n yɩɩd roogã rãmbã. Bala tõnd sã n na n ges noor rʋsba tɩ wa ne kiba ning wã reglge tɩ kibɛrã sã n ta n tĩim wotone neb sʋg meng pa tar yella võor zãng zãng ka ye. Sã ne zĩ-kõ yaa wãmb sẽn yeelã pa yeta a yiibã fãa pa wʋmde, b wʋmda a yiibã fãa wala sola n yella tɩ sẽn gom tɩ looga yaa ne tõe n be dũniyã pʋgẽ t'a pa wʋm yel-kãnga, b wʋmame wa la b zĩ n sĩndo. Dẽnd b sã n wa ne yella tome tɩ bãmb wʋma rẽ. B tẽ tɩ pĩnd soabame, bãmb da wʋma rẽ me kɔa. Sãn da leok n dẽ me yaa sõma kɔa. Ya woto ala gɩd yãmb tɩ Russie ne Burkina Faso sorãmã sã tõe t'a lebgda yɩlgemd n paasdẽ rasmã noore. Yãmb tɩ Russie ministr sẽn get zãma zems yɛl zẽka noor n wa ka tol n kõb la waoor n boond tɩ étalon solga waoor kãng la b rɩk n kõba b lebg n loogame. Le yãmb tɩ député rãmb zĩnda ka ne sõs ne tõnd député rãmba, yãmb kelga koeesa wɛ la yãmb tagsgo. Zooda yõkr ne Risi wã, n tẽedame tɩ sã na n maan bũmb tɩ tolg n maana tɩ zemse. Fãa mikame tɩ pa na n yʋ ne taaba bɩ kell n maan furi. Nebã fãa wa zĩnd n ning barka, nebã fãa wa zĩnd n ning barka la be tɩ mosã wã a zagl ne a zagl kẽ kãadem ne taaba. La y mim tɩ tõnd yẽ ne zood ning n da tar pĩndã la yaa zood sẽn modg n kẽese, pa zood sẽn zĩnd n yẽse wa tɩ tõnd ne zo-kʋda kɔa. Yãmb maan tẽ sõma tõnd ne goma ka yɩ 2018 tõnd yɛɛle yã dẽn tɩ tõnd denge n maan kao fud la ning sẽn be ne tõnd ne ned ning ne tõnd sẽn zĩ ne taab yʋʋm 90 tɩ d pa rog biiga, d pa paam bũmb sũunig tɩ kãadmã me sẽn paam la woto la d baood meng mosã n pa tɩ b kẽng rɩɩs ye. La sã n yidg furã, tõe n yaoog n kẽnga zĩiga tʋmã yẽ tõnd yãkdr sẽn dat n kẽng kɔa. Y sã n tɩ sõma d goma woto kaane a wakatẽ wã pʋʋm t'a goama a pa yɩ nana ne tõnd ye, bala tõnd n gom ne yãmb woto wã, tõnd tara kongr wʋsgo, tõnd sẽn kong ne nasaar dãmbã, tõnd yam yãk n ningd sẽn dɩk ka n taasd nin-buiidã la baa beoogr tõnd na le waa zug baa tɩ d na n konga. Bala zem n taa ning sẽn pa tar yõodã n pa ne zem n ta kãnga tõnd na n gãda n zĩ a yõoda yaa zĩ bʋgɔ la woto wã yẽnda nebã bãnge zood yaa toore, rɩk n meng n tɩ kõ ned yaa toore. Yẽnda d bãng yẽ n welge pa tɩ wilg tɩ tõnd fãagd meng ka n tɩ bao zĩiga to n kẽ n lebg beene n yembre ka wotone yaa zoodo. Zoodã yaa yembre, fo ne maam yaa yembre, fo raaba la woto, mam raaba la wotone. Yẽ yaa toore ne a zagl n so tõndo tɩ yẽ sẽn yet b maan bũmb ning la tõnd maanda yẽ ka zoode. Yẽ d bãng yẽ soabã n welge dẽnd ne zood ning sẽn yãngdã wã yaa mam sẽn yɛɛla soab tɩ yaa furi ka le yaa yoob kɔa, wala maan tɩ nebã fãa zĩnd yɩ kaseto. Ministrã meng sẽd goma gomd n wilg tɩ bãmb zooda ne Burkina zooda paas na wã yãmb tõnd tẽngã n sooge yaa sẽn na n yɩ zood sẽn na n tʋm tɩ ned fãa paam. Risi zĩ yãk tẽng n tɩ soog tɩ mo tɩ koloni rãmbã tẽng ka be tɩ be tɩ Risi koloni la wotone. Bãmb wakat fãa yaa bɩ b tʋʋmdã la mõor tɩ b kẽnga tẽngã kẽng taoore la kẽng n tɩ ree tẽng n sooge n vaag tẽngã paoongã pa tẽ sõd Risi n na n zĩ kãngã. D yãmb tɩ centrale nucléaire yɛlme tara yẽrsg n kẽngã taoore tɩ Sonabɛl la a tʋʋm noor wã bãng mi tɩ b sẽn be be n zĩndi Risi rɛsmã noorã meng tɩ b tol n gom-gom kãngã n yetɩ rẽ yĩnga yẽ tõe n wa yɩ tɩɩm sẽn na n sõng tõnd tɩ d manegẽ. Yẽ tõnd rɩka wakat ka n gom centrale nucléaire yelle d pa tẽ pa na ne lebg n waa zug ye. N tẽedame tɩ Sonabɛl bãngdbã la b tõe n wa zĩnda antɛrnã wã kaane n kõ tõnd fẽenem centrale nucléaire sẽn na n yɩ to-to la n tõe n kẽes yõod ninga la wakat wãn la na n dɩk n tõog n tʋm rẽ yaa bãngdb goam mosã. Dẽnd d na n kell n yalsa centrale nucléaire wã tɩ Russie Burkina Faso ambassade sẽn be Russie wã, monsieur Vital sẽn poor toola tõnd tʋʋmd sẽn tʋme centrale nucléaire zugu sã ne wala bõndo Moscou. B wilgame tɩ société d'état russe Rosatom directeur leb n paas ministre de l'Énergie, des Mines et des Carrières sẽn be Burkina Faso kaane maana nug tikrã tãabo. Nug tikrã tãabã yaa sẽn na yɩl n tõog n paam tɩ bãngr kẽ Burkina be rãmbã sẽn kẽ ne nucléaire centrale nucléaire civile tʋʋmda wɛɛngẽ. B na n dɩka zãmsgo n taas sã ne Burkina neba tɩ b tõog n paam bãngr a kɩɩka sẽn kẽer ne tʋʋm-kãngã wɛɛngẽ la b leb n tõog n wilg nin-buiidã menga centrale nucléaire sẽn dat n yeel tɩ bũmb ninga. La b yãk Burkina rãmb tɩ b kẽng sã n yaa ne wala université bɛd sẽn be Russie soolmẽ wã n tɩg n zĩnd beene n tõog n paam zãmsgo sẽn kẽede ne wala centrale nucléaire wɛɛngẽ. B yeelame tɩ nin-buiidame sõma me n wʋme centrale nucléaire võore. Zĩ-kãngã b yeelame tɩ rẽndame tɩ Burkina Faso nin-buiidã fãa gill tɩ b saglba la b wĩnigba centrale nucléaire yõoda sẽn be zĩig ninga la a zu-loees me sẽn tõe n wa tɩg n be zĩig ninga. B yeelame tɩ tʋʋm no-kãngã yaa kosgo sẽn yi sã ne Agence internationale de l'énergie atomique n kos rẽ tɩ rẽndame tɩ wilg nin-buiidã a yõoda sẽn be zĩig ninga ne a sẽn tar zu-loees fãa gill kɛpɩ pʋgẽ beene. Yeelame tɩ sã n yaa ne centrale nucléaire meng ningrã woto wã, b kosame tɩ nin-buiidã paam saglg tɩ taba n na yɩl tɩ vẽenem zĩndi tʋʋmdã zugu. La wilgame tɩ ã ne tʋʋmdã menga nucléaire meng tʋʋmda woto wã a yaa bũmb ninga sẽn na n yɩ vẽenega, yaa sẽn na n yɩl n kɩt tɩ nug-tik ninga b sẽn maana yaa b maan nug-tikrã n yãk yam ninsi a ne na-kẽnd ninga b sẽn na n tũ wã n tõog wa tɩg n maga fãa gill kɛpɩ t'a tʋʋmdã wa paam pidsgo sã n ne Burkina Faso kaane. B yeelame tɩ tʋʋmdã a yɩ sã ne wala tigs kãseng b boond tɩ Forum économique international sẽn maan Saint Pétersbourg la tʋʋm-kãngã tʋʋm yã. Donc nug-tikrã yɩ directeur général de Rosatom Alexis Likatchev ane Burkina Faso ministre ninga sẽn gɛta bugmã yelle a Yakuba Zabre Guba ned yaa bãmba n lagem taab n maan nug-tikrã sẽn kẽ ne centrale nucléaire tʋʋmã. Yeelame tɩ yaa momosã bala la b nan be Russie soolmã n tʋm yãonde. Dẽnd yaa Vital Placide sẽn poor sẽn be ambassade wã n tol tõnd kiba kãngã tɩ da rɩk n taasde tẽedame tɩ b yã foto rãmbã n da yiisã. Tao tɩ m basɛ tɩ kẽng sɛbẽ wã, m na n bõosame n gom ne neb nins sẽn tʋmd ne savanna a tɩ tɩ n boond b rãmb tɩ partenaire dãmba wa tɩ masã wã a beelem tɩ sẽn wa d pagd n tũud sore. Yãmb mim tɩ tʋʋm wʋsg tõnda tʋmda kaane. Yãmb sã n wa bala, yãmb kẽ n gom la yi, yãmb kẽ n gome la yi la yãmb la sẽn yã n pa maam n na n le togs yãmba bũmb ning sẽn be beene. Dẽnd rɩka noor mosã tɩ tʋʋm sẽn yaa zaalem pa le be kaane wala reportage rãmba. Yãmb sã boole yaa mer moosẽ tõnd tara woto yaa dat n dat reportage yaa bãng a mer moos na n yeelame tɩ yãmb kẽng service commercial wã tɩ maneg bũmbu d pa na n maan tɩ yɩ toog ye wala zĩisã taab mi yaa toog base wã ye la a pa na n le yɩ zaalem zãnga. Yãmb sã leb n tar koees n dat n yiisi wa tõnd mi n dɩk nebã ka tɩ b wa zĩnd n goma yẽ fãa tara bũmb n maande. Yãmb yã wa ne yella tɩ pa yell sẽn gɩlge tɩ yãmb dat n wa yiis koeesã kaane y maandame. Y leb n tara conférence yaa meeting ye yaa bũmb ning fãa tʋʋm ba yembre tõnd pa na n le maana t'a pa na ne facture a tɩ tɩ na n facture dame y na maan d sugr zĩ-kãngã tɩ pa tõnd me yelle. Yãmb me la sẽn ne la yãmb me la sẽn ne wa na yɩ tɩ tʋʋmda ra yãnse rẽn tɩ a ra maneg n yɩ koɛɛng zãnge. Mamsgã fo sẽn na n da mobil n maan transport fãa n kʋm nebã nin-maaneg na n dɩkd b zaarem n kẽnd ne sikdẽ yaool n ningd essence rãmba raar n naoã be n tɩ mobila wa be kall zug bal tɩ nebã kẽ tɩ kẽnd b kẽnda. Dẽn tõnd sẽn kot tɩ zĩ-kãngã d kell n yãag taaba yãag yãmb télévision bɩ radio nongrã t'a ra kɩll ye pa yetɩ y wa ne wʋsge la bilfã sẽn kot yãmba bɩ yãmb me mi n maan dẽ tɩ d sõng taaba. Yaa koe-kãng la dat n taas nebã bãng tɩ sẽn sɩng ne mosã yãmb sã ne t'a zĩ-ka n goamda mikame t'a soaba reng n pɩʋʋga kɛɛsẽ wã wa yaool wa a maan bũmb la a waabo ãn le wa yiisd reportage mikame t'a soaba me neb n be be n tar tʋʋm yaa n pa mi tɩ bãmb tʋʋmã tõe n yii kaane. Yaa ligd bal wa yaa sũ-noog yelle yaa sũ-sãang yelle yaa yell sẽn na kɩt tɩ ta nebã. Yãmb sãn togs tõnd ba tõnd wat n maaname tɩ taas nebã tɩ yãmb me paame rẽnda tɩ tõnd me paame dẽnda. Rẽnd yaa koe-kãng la m da rat n paase la n basɛ tɩ kẽ sɛbẽ. Rẽnd na n pʋʋsa Alagi Zɩɩd Abubakar sɩd naaba bara pʋsgo la d na n wẽnemdame n tʋg n dɩk kibar sẽn kell yaa d roogã pʋgẽ ka koees nanda tɩ Moon Immobilier SARL taoor soaba Monsieur Abdoulaye Sawadgo b leb n pidsã tʋʋmde b sẽn maande kiig fãa tɩ bala kiig rasmã yoog fãa. B yiisda koodo n kõt neb sẽn pa tar tõogo. Rẽnd zaamẽ daara tʋʋmdã le tõog n maaname, b yiisa kood n leb n pʋɩ neb sẽn pa tar tõog tɩ b na n sõng b mengã. D tʋmd n taaga sibli na kels zĩnda me n maan kaseto la bãmb sẽn lebg n wa a Sidiki Kabré n deeg koeesa tɩ d na n tũ bãmb n tɩ wʋm yɛla võor sẽn yɩɩd wotone. Mun SARL taoor soaba Abdulayi Sawadgo, b rɩka ka maana kilo 90 sẽn na n ta yon tusri n na n kõ nebdã ninsã sẽn be raab pʋgẽ. Dɩl yaa neb ning sẽn pa tar tɩ poɛm be wogdgo la b sẽn dɩ kũunã n kõ wã. Mun SARL taoor soaba Abdulayi Sawadgo reesa bʋ-rɛɛmã wãngr wa b wilgame tɩ b sũur yaa noogo tɩ Mun SARL taoor soaba sulg n na n ges n yols bãmba. Rũnnã le siisi tɩ la haji minimum t'a pʋɩ tɩ le siisi ba sẽn ka yɩ ne le siisi ba rũnnã hajimã baasda rũnnã la rõanda ne ba ligdã ka be wã ne ya ligd koma a la gimã sẽn na n maane tɩ hajimã t'a bãmb 15 loogdẽ. Donc yẽ yaa Wẽnnaam bark pʋʋsgo tɩ d kõt Wẽnnaam ne alaji wa laafɩ. Wẽnnaam yalga a rɩt la Wẽnd kõ laafɩ la kõ kam laafɩ. Ala yel tɩ sã n wa na n gom bɩ tẽ tẽngã naab yelle bãmb kota Wẽnde tɩ Wẽnnaam kõ tẽngã naab tõogo t'a tõoge n tõog bɛɛbã n kõdo la a tõoge n zã zãmã wã tɩ zãmã zãab yaa toog ba sã n zãad zaka zãabã meng yaa toog tɩ ba sok fo n zãad tẽn-tõre et puis la yaa biiga kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yãk yãadrã zugẽ wã t'a paam n dɩk kãsem-dãmbã place n tʋme la Wẽnna kõ pãnga tɩ tõnd sẽn rũnã tõnd sẽn na n yiis ka maana yaa bũmb sẽn digi yolg tusr la bũmbo la sẽn yiisd dũnnã wã. D sã n kell n pa wa bʋ-rɛɛmã wãngr wa koees pʋgẽ, b wilgame tɩ pagb la rap sõor sẽn na n ta 300 paam yolsgo. Tõnd sẽn maan kaanẽ wã sã n yaa gɛɛla sẽn wa kaanẽ wã sẽn zemse wa neb sẽn zems wa neb 300 paam fãa paamnem zems neb 300 fãa paamnem bũmb ka paoogde kab n beebe nin-bɛd bee beene. Donc seka Wẽnnaam bark pʋʋsgo ne koms rãmbã zũensã kãabã fãa watame. Donc b fãa paamdame fãa seka Wẽnnaam bark. Bãmb me yeelame tɩ b sũ noome ne la haji wã zoɛtbã fãa bee ka Wẽnnaam bãmb me fãa maanda doose n teesd alagi tɩ Wẽnna paasa paoongo. Mun SARL sẽn kõ neb ninsã tɩ b maan sũ-noogã yaa me tɩ b sʋka sẽn wa n tɩ yɩɩd yaa koms rãmba tɩ b wilgd tɩ b sũur yaa noogo tɩ b pʋʋsd barka. Tõnd yɩ tɩ bõsa tõnd paama kũun kaane sũ-noog tɩ yaa sũ-noog n kõ tõndo tɩ tõnd sẽn paam rɩɩbã na tɩg rɩ wã a yaa sũ-noog n kõ tõndo la d pʋʋsda la bar pʋʋsda la gɩ barka tɩ Wẽnna kẽng ne tʋʋmdã taoore. Yaa sũ-noog kẽenga la a gɩ n tʋm bũmb ninga n kõ tõndã wã n ka tar noor n na n gome yaa bark pʋʋsg bala ka pipi ye. La tõnd be yẽ kote zamani gugudu guda wani tõnd be tõnd me yiki be wa na ka yã la tõnd kosa sõngre ne kũunã n degla paama ka maan yolgo na pʋɩ taabã tɩ pʋʋsda soab bark pʋʋsgɔ barka a walla na yɩ nafa n kõ tõndo tõnd be yira yãnd yo ya toog ya gud gud gudgã wa ne tõndã tɩ tame tɩ rɩbã paoongã yaa goamã la. Mam yita kɩnẽ n waame n paama ka maana ã sɩda m sã n pʋʋs Wẽnnaam loogr poore alaji wa la n pʋʋsda bala m yitẽ wã zãrame la sã n sɩda n pẽgda Wẽnnaamã wʋsgo alaji wa sẽn maan bũmb ning n kõ tõndã sã n sɩda tõndã koms rãmbã yẽ sã sɩda d pẽgda Wẽnnaam wʋsgo tɩ alaji wa sõngdẽ lame tõnd ka tar noor n pʋʋsd ye. Mam sã n wa ka sã n sɩda mam paamda ka maana n paamda mui. Mun SARL sẽn wa na n rɩk kũunã kõ neb ninsã nus sẽn pa tar tɩ pa yaa wotone wã yaa me tɩ rog mik nanamse dĩinã taoor dãmbã b fãa zĩnda zĩigã pʋga n zẽgs doos n taasba tɩ Wẽnd leb n kõba tɩ b sulg n ges koms rãmbã yelle dɩl tɩ rɩ zãma n sablgo n yɩ n segb n deeg kũunã tɩ b leb n kõt nebã sɛka zio giu sẽn watã tɩ b na n leb n dɩka kũuni n leb n kõ neb b saka pʋgẽ kaar paalẽ wã. Dẽnd yaa woto Sidiki Kabré la tõnd tũ yã bãmb sẽn deeg koeesa sibli na kels nengẽ n taas tõnda la wotone masam sã n bɩ sɩd na n tũ neba tɩ koos b teedo tɩ re loogr poore dã wã reega Agile Santé taoor soaba me sẽn Umaru Ubda tɩ d sõsga ket n kẽng taoore pa ye kelgrã ne do. Dẽnd wakat taame tɩ d na n paame sõsd n taagã monsieur Umaru Ubda ne yibeoogo. Yibe kibare. Laafɩ y wa laafɩ. Laafɩ beeme. Yãmb bee ka tɩ na n gom ne tõnd tʋʋm-bɛd sẽn da tɩɩsd sã ne dɛlga soolmã n na n tʋme. Tɩ d yãmb tɩ pipi mono koe sẽn da zoe yika n da zoe n togse tɩ sapalg kooba tʋʋm n na n tʋm beene na yel n tɩ b tõog n tʋme tɩ d yɛlga soolmã tõog n yidg n kẽng taoore la b leb n tʋ tẽngã naab sẽn maan boor ning n bool Burkina tẽn-koam tɩ b tik n yiki n yek b mengã bãngɛl tʋʋmã wʋsg pʋgẽ wã. Dẽnd tʋʋm kãng bee zẽbg rũndã rũndã, monsieur Umaru Ubda? Tʋʋm kãngã pʋg yãmb sã d nin-kẽemsã gesame tɩ sɩd yaa sɩda. Yãmb sã n na n zĩnd tɩ yaa rɩla wa sõng yãmba, yãmb yẽ maana bõe n dat n mag ne tõe n paama sõngre. Yãmb meng ka zems taabe n gʋd sõngre, b na n wa sõnga ãna soaba. Donc b compris lame tɩ b sɩd lagm n lob taaba yẽebã pʋga b tʋlga million tãabo. Bala yaa fora sãn tɩ tãag ne politãnkã sẽn na n zĩnd tɩ lebg sato wã la b calcul yɛ tɩ million tãab tõe n malga yella tɩ b sɩng ligrã lobre. B maana sẽn ta kiuugã tãab n tar ligrã lobre ned fãa b rĩng ned fãa samd bõndo tus koabga bõndo gafare tusa yoobe tɩ b talle kẽebr kʋʋsã bʋʋs menga na yɩl n paam tusa yoobe wa kẽ. Bala b yẽeme tɩ sãn na n kosi polga bala tõnd wʋm taabã yeelame tɩ b na n koo maana bala maan tara a rɩkda tao-tao a leb n ka sat tao-tao ye. Donc fãa motive lame la zu-beeda yãmb yãmb sẽn wa n bool forɛɛra t'a wa tu bala tʋʋm teoog sẽn yaa principal b paama million 3 la 240 sã yaa ne gel naaba bala ligdã ka tõnd n bĩngd yaa bãmb n bĩngrã beene tɩ b wa bool forɛɛrã masã t'a wa tu tɩ b paam kooma reng n yẽesa koomã n yẽnd n yetɩ koomã zĩig yaka sẽn tɩ tu wã zéro t'a 400 mètres ka paam koombe tɩ b le tɩ bool ned a to t'a re wa gẽes zĩiga to yaasa soaba n le wa t'a yẽesa n yetɩ koomã bee ka wã n le tɩ tũ tɩ ta 400 mètres bon gafare 80 mètres mikame tɩ yaa maasre la koom ka be. Bon la forɛɛrã yeelame tɩ limite yaa 80 mètres yẽ ka tõe n kẽng taoore tɩ nin-kẽemsã yeela maan sugr la ta taoore tɩ ka gũus sã na wa ta 100 mètres la yel no bãmb kõntra wã yẽ tʋmda ne patron kõntra wã zugã yeelame tɩ 80 mètres. Donc patron wã sã yẽ sã na n kẽng tɩ yɩ woto na yẽ na n paama zu-loees ne patron. Bon ned sẽn b yetɩ ka som meng yoob yaa toogo ned sã n yeta tara limite yãmb sã n forse bala mam ka rat n na n dɩk n bas tɩ m tʋʋm bɩ wa tɩ tʋʋm tɩ yɩɩ mam n sagla wa ye t'a me sã n woto bɩ base la ãna tãnda yaa bõe dɩ la d modg n le paam tõogo n na n tuk foraasa yãmb sã n yẽ raarã pʋgẽ yãmb sã nin-kẽemsã n yaa mam ka mi tɩ foraas tuub tõe n yaa wa yaa wa gese deuxième soaba sẽn wa n na n ta 50 bõndo 50 mètres tɩ ket na n ka paama kɔa nebã fãa yik n yaa yĩngre ned baa yes n le tõe n zĩnda meng ka be n tall n tall n tall nebã sũurã tɩ wa gese mam pɛreng mam sũurã ka piʋʋs woto ye mi koom baoob wakat ninga tõnd mi tɩ t'a n toɛɛ t'a yaa waa wa tõnd ka mi tɩ wakat ninga sɩda ye wa talla woto wa zoro haya tɩ tõnd maan kong n na n yeel pʋg-yãamsã haya basa tɩ n na n tɩ wẽ kũngã tɩ ka yãmb me ye yãmb dʋga kam tɩ be wogdgo n be zamaanã fãa gilli d na n tɩ wẽ kũngã n gos jalg n bii wo jalg n bii sẽn tags tɩ pʋgẽ yãmb sã d nin-kẽemsã sẽn dat n tʋm tʋʋm ninga wã na n sɩd développa tẽngã tɩ ned fãa ninga nugu tɩ yaa tẽngã développement bala sãm tõnd sẽn taa raara tõnd meng ka mi mam tagsda mam mi neb yʋ-beed n ka yɩ nebã tãabe n kɛta fãa yaa d sẽn mi tɩ yaa tõnd n saam dãmb la d yaab rãmbã. Voilà, donc ned fãa wilame tɩ fo sãn ning f toog tɩ yɩ yaa sã ba yill la sã manege yaa yaab rãmb la sõng yaa saam rãmb la sõnge la n tuka mam masã woto pʋgẽ yãmsa ne nin-kẽemsa b pãngã saame yãmb sãn ta jalg mam masã woto zoend ka be n gom tɩ pʋgẽ yãmb ne nin-kẽemsa kom dibl wã fãa zoeeme tẽngã yaa koɛɛnga tʋʋm ka be donc kɩrame tɩ b zoe n loog sãnemã wã masã pʋgẽ yãmb sã nin-kẽemsã ra tara espoir tɩ wa sãn da tõog tɩ tɩ kooda sɩ-polg kooba tall ya vẽenega kam wʋsg sẽn kẽng tɩ ka tɩ loke b na lebg zoe n wa yiri tõnd zoe n maana émission meng tɩ bii zĩnd Côte d'Ivoire n bool tɩ yẽ sãn paam tɩ yel-kãngã sãn yɩ fãa tɩ yẽ bãng yẽ na n waame yẽ ka be yẽ mengã sẽn zoe n tar tũud n taas n dat n lebg n wa yira la b mi wa zĩnd n sog tõnd sãn kuili tõnd na tɩ maana bõe tẽn-goangã koobã me yaa tʋʋma tɩ yãmb sã n sɩd gara tõe n manega la koom nan ka paam la. Nan tɩ wa paam vẽenem n paase d na n sõnga neb tɩ koos b teedo tɩ d na yaa n lebga tõe n vẽneg tõnd n baas d ket n be sõsg pʋgẽ ne monsieur Umaru Ubda dɛlga tʋʋmdã yell pʋgẽ la d ket n be yãmb yeelame tɩ nin-kẽemã pʋgẽ yã sab rogla ned fãa yaoodo tɩ tusa yoob yoobe tɩ b lagm n yaoe. B sɩd paama ligda n dɩk n na n paam kooma la kooma wa n tuka noor a yiibu, noor a yiibã fãa pa paam koom ye. La ligd kãng maana a wãna? Ligd kãngã reegame 2 millions, 1 million 200 la põmpa soab sẽn deega. Pipi a reega n deega avant 600 mille. A sẽn tũ tɩ pa zemsa tɩ b yeta lebg n tu tɩ b le tɩ baoog kʋ-baoada tɩ yẽ sẽn wa n ta wa la a yet tɩ sãn ka ligrã n yiis, yẽ pa démarrer masĩnã menge tɩ b le yɩ bõndo 600 mille le paasa. A sẽn démarr n tar wã, a sẽn wa n ta 80 wã, yẽ maasra la koom ka yẽ ye t'a yelde masã tõnd baa tõnd kẽng mɛtr piig n yẽ kooma, tõnd ka tõe n yaasbe rɩla tõnd tuk tɩ ta wa mɛtr pisi n paase sɩ masĩnã me pãngã ka tõe n zãag zĩiga. Bon, yẽ contrat wã pʋga, patron sẽn kõ yẽ noorã, patron wa kõ yẽ noor tɩ yẽ tu tɩ yɩ rẽnda ye. Donc tõnd maan kong b fɩ mama sã wotone wã pɔg-yãmsã la nin-kẽemsã sẽn data yaa fe n paam koomã sãn zemsa paam põmpã n ning la b maneg, bala ligrã keta bilfu tagdame tɩ n keta t'a 900 mille n keta koglgã pʋga. Bon, tõnd me sẽn tar goamã me maana tɩ tɛka b tɩ ka nin-yend nug bɩ n ka wʋkd zombe, ka nin-yend n tɩ tɩ tẽng malg ye, yaa tẽngã ka sã wa yaa tẽng yelle segdame tɩ d modg n bool tẽngã kambã tɩ ned fãa ninga nugu na yel tɩ tẽngã malge ka ned sãn n paam tɩ pʋg-yãmsã nin-kẽemsã paam n sɩng ko yaa sɩ-polga la yella yãmb ne maasmã yẽra tɩ b yẽrga. Yãmb sãn taa n ges nin-kẽemsã sẽn leb maasmã wã n zĩ zĩ wotone tɩ fo mengã sã n zĩnd n ges, fo mengã sũurã sãamdame. Et puis jalg n commune wotone wã sãan ka wate, bala bũmb ka be n koosde baa sẽn kɩ tɩ b paam pɛlɛn kɛgr n yet tɩ bãmb na n tʋma lame wã yaa tɩ bãmb ratame tɩ baa yaa mobil la yiib bĩng wa gaare n sik sãam tɩ b yeta jaba bɩ nangur bɩ ka maan n koosd ka tɩ d wat n nanda. Yẽ fãa sõngdame tɩ tẽngã kam tar tʋʋm bõolgo tɩ ligd kẽede la yẽ sẽn ka be wã la b sẽn tall kʋraa sẽn tõog n tigs ligdã t'a tʋga meng n kɩ tɩ mam mengã sũurã nomdba tɩ mam yãagdba la. Bon, mam me tara me limite tɛka. Donc tẽng ka nin-yend n soe ka maa me ya jalg n biiga jalg n ka ma yaa wʋsg n tar sũuri sɩd dat b tẽngã développé rẽn so tɩ dat n wẽ kũuna n bool neb nins fãa gill sẽn dat b tẽngã malgra ka tõnd mengã ka yet b kõ zag tɩ b kõ zagle yaa paam fʋra rẽ mengã b yeelame tɩ b ka rat ligd. Yãmb sãn ges bõnna zʋgna la sẽn goma, b yeelame tɩ yaa kooma la bãmb dat bãmb pa rat ligde wilame tɩ ned sãn tõe n yetɩ sã yaa kẽng n tɩ tu d na n le kõ nimero tɩ yaa jalg nimero bala maana sulle yel-bid naab n yaa sulla presda yel-bid naab ne mos tẽng naaba bãmb n get sulla yelle mos tẽng naaba bãmb n yaa jalg n tẽ soaba. Donc sã yaa ligd envoyego yaa beelẽ la envoyeda ned a yemb la pʋtẽ mam zĩnda be n t'a yetɩ yẽ na n kõ tõnd ligd tɩ mam yet õ fo sãn yetɩ fo raas wa tu tõnd saka ye, bala fãa yetɩ fo kõ ligdi nebã na n wʋm tɩ b kõ ligdi yaa wãn la b kõ wa tɩ yaa wa million rãmbã la sãn yaa wa fo yeelame tɩ fo raas soab wa tu yaa fo raas bal la rata sã n paam fo raasa ligd bee sẽn ket n tõe n maan põmpa n tõe n ning põmpa kɔa, voilà, sẽn zemsã clôturega n na yɩl n tɩ yɩ wa. La nina nan dat n maanam la a pa tar pãng n tõe n kɩ tɩ bo tũ fʋra la a tõe n kɩsa ba yaa wala ligd bũmb sẽn zems bala yẽ me nug tõog pãng tɛk wa. Yẽ soaba la tõnd na n kõ village rãmb nimero wã tɩ b sãn na n kõ b envoyé ligdã be la modg n maan kiba tɩ d bãnge tɩ wẽnd sã n sõnge d na n le waa ka n le wa togse a zagl kɩsa woto zagl kɩsa woto pʋʋsa barka bala m tɩ pʋʋsd n yɩɩlem ne wã ad yaa sẽn dat beoogo ka soaba publicité la d maan ye yaa n na yɩl n tɩ fo sã wa ta beoogo bɩ a soaba bãng tɩ fo sẽn kõ yẽ sẽn kõ foomã fo sũurã noomame fo pẽgame. Donc d na n pʋʋsa yãmb bark wʋsgo yãmb sẽn deeg tõnd tɩ na n wẽ kũngã tɩ n na n gosa jalg n biigo jalg commune biiga sẽn sɩd dat tɩ na n ges tɩ tʋʋmdã yaa sõma tɩ sãn sɩd maan woto na n yɩ sabab n nek jalg n commune tɩ ned fãa tʋʋmã paasɛ tɩ d sõng tɩ nin-kẽemsã espoir lebg n wa tɩ ka rẽnda sãn sɩd gese tõog tɩ neb villageois n lob taab n maan yõom tagsdame tɩ yaa pipi sãn mikame tɩ beem mem nan ka wʋme la yaa pipi la woto noor wʋsgo sã wa yet tɩ culture maraîchère wat n yaa association rãmbã n ningi yaool n dɩk villageois ma tɩ b be n tʋmde yaa ONG rãmb wat n ningi yaool n dɩk villageois ma tɩ b la yõ wã nan ka association menge yaa neb sẽn zĩnd n yẽ taab woto bala yetɩ d lob taab ligd n maan tɩ sɩd na n yɩ yõor na tõndo. Donc sãn paam tɩ b sɩd na n sõngba sã sɩda. Sũur yaa noog wʋsgo donc. Yãmb goma ne dɛlg n kambã la ya gomda ne tẽngã zãadb la ya gom ne nin-buiidã bɩ ya dɛlg n kamb la ya gomne? Yãmb sã n ges pĩnna bõndo président yɩ sẽn wa n puk nebã nin pukd ninga wã, tõnd datame na n kẽn no-kẽn kãng zugu. Pĩnna tõnd sã tõnd da ka taga tɩ tõnd tõe n malgd meng yelle tɩ sã n ka sõngr n yi nasaar tẽngã wa ye. Wilame tɩ jalg n kambã meng woto sã n sɩd sak yik n na n sɩd teel yella, tõnd nan ka baood gouvernement sõngre. Gouvernement nan tara yɛl wʋsgo, b yiisa foraas rãmb n na n pʋɩ la sɛb yɛl n be be. Sulla rata foraas rũnnã bala, sɛb me ka tõe n wẽ rũnnã n paam mõne. Jalg n kambã me Wẽnnaam ka kẽngba, b sẽn sek b na n yik n sẽg taab bãgdo n ka tõog n paam foraas n kõ nin-kẽemsã ne pʋg-yãmsã. Donc tõnd nan datame tɩ tõnd mengã woto na bãng tɩ tõnd tõe n malgd meng yelle tɩ ka tũud ne ned n na n sõng tõnd ye. Yẽ la nin-kẽemsã la pʋg-yãmsã sẽn zoe n dɩk exemple n lob taab ligd tusa yoob yo bala yaa hectare la b yãk n na n deng n sɩnge hectare ya wa pʋɩ zĩis koabga. Tõnd yeelame tɩ neb koabg n na n tʋma pʋgẽ, sã wa paame tɩ le paas neb koabga, sã wa paam tɩ le paam neb koabga, le paas neb koabga. La neb koabga tõog n paam million tãaba mikame tɩ nin-yend fãa yaa tusa yoobe la a soab sõm n yiisi tɩ b yet b sakame. B ka yetɩ d gos sõngre, b ka gom sõngr wa, b yeela bãmb tõnd mengã tõeme n sẽg bãgdo n paam ligd n malg yella. Donc ãna tãnda wãm tagsdame tɩ tõnd na jalg n kom dibli la kom pugli sẽn sɩd yaa jalg n kamb tɩ tõnd yaab rãmb ket n zĩ be, tɩ d saam rãmb ket n zĩ be, tõnd tõe n loba ligd n malg yel-kãngã tɩ gos neerã nan ka wa ye. Donc d nan datame tɩ tõnd bala n na n wɩsgd menga n malg yella tɩ gos neerã nengẽ wã, gos neerã sã wa yẽda tõnd tõogame. Bala raaba y pipi wa yaa gos neerã tõnd sã wa b na n bool gos neerã yeta wa sõng tõndo rɩtɩ tõnd menga sã wa yetɩ ad wiuum rɩtɩ d zãada d zʋʋre. Tõnd sãn tõog n maana vugr n yiis tɩ gos neerã t'a yẽ yeta yãmb sẽn tõog n zems taab n tʋm la yã wã, tõnd na sõng yãmb ne foraas rãmbã sakdame. La yãmb sã n yik n ka nan ka maan baa fɩ yetɩ gos neerã wa sõng yãmbã, bõe wilg tɩ yãmb tõeme, bõe wilg tɩ yãmb datame. Donc raaba yaa tõnd menga d teegd menga la d teeg Wẽnnaam n sẽg taab bãgd n malg yella tɩ poorẽ masã na yaool n gos yetɩ sõngre, voilà. La woto wã yãmb gomame tɩ vɩɩgã yaa wʋsgo sẽn ta hectare pisi ne zaka tɩ tʋʋmdã na n tõog n tʋme. Dẽn yaa koomã kaalem n kɩt tɩ b na yãk n na n maan ne. Koomã sẽn ka be wa yaa tõnd sãn belame tɩ yaa kẽrsgo n sat kõbre kẽbre tɩ kẽr bõndo kõrsgo n sat koobo. Donc sãn deng n sɩng hectare ye tɩ Wẽnd kõ tõogo tɩ le paas hectare ye, wilgame tɩ fora hectare fãa na n ninga foraase hectare fãa na sã wa paam tɩ hectare pisi wa fãa gill yaa hectare 13 sã wa paam tɩ na n wa sog hectare 13 zãnga bɩ tɩ yaa foraas 13. La hectare 13 sã n maan kood village pʋga n yiisã n tɩ roog village raage, Wẽnd sã n sagla ka zãgse kam nis n be be loorã fãa gill na n waame wa tʋm yiri. Donc yella yaa woto, alors que yaa village yɛng na nanda, parce que jalg n commune yaa village rãmb pistã, tõnd na sɩngrã na yaa village yɛnga rɩk n makr wa village pistã wã fãa gilli sã yõ sã n reussi tɩ village fãa na n dɩk mak sõngo n na n maan hectare yembre yaa hectare pistã. Hectare pistã sã n yii commune pʋga, Wẽnd sã sak commune na n yẽeme tɩ yaool na n paasde. Donc sɩ-polgã kooba la important na ka kooba meng la yella sɩ-polgã kooba tõog tɩ zĩigã sã n lik bɩ nin-kẽemsa ra zĩ tɩ yaa maasem yẽrg tɩ b yẽrga yaa yẽna la objectif principal ka yãnde. Y na n kõ nimero rãmbã la y sẽn tar koɛɛg ning n na n paas bɩ kõ tɩ d yaool n pʋʋs taaba. Donc tõnd na n kõ numéro 76 66 19 46, 69 69 49. Yaa WhatsApp sãn da ra tõe n maana vocal WhatsApp wã n bao vẽenem n paase, sãn leb n dat me tõe n boola directement tɩ b leok yã tɩ objectif a yaa paam koomã na nana tɩ pʋg-yãamsã ne nin-kẽemsã sũurã. Mam n yɩl pʋg-yãamã ne nin-kẽemsã ad zeen dãmb ka be be, tõnd sẽn zĩ yaa yĩi wã bãng n saa tɩ zeen dãmbã ka yel bɩ bãmb pii. B fãa zoeeme n loog sãnemã wã sɩ polgo bõe baa fɩ ka be yir n tʋmdẽ wã, fo sãn leb n zĩ yir nos pʋg-yãamsã ne nin-kẽemsã yaa. Donc sãn zemsa rũmsã gʋʋlga zẽn kõm bõolg be n kɩɩm rũmsã fãa wa ta yʋʋm 15 bɩ yʋʋm 60 lebg n zĩnd fo baaba ne fo ma tɩ yaa maasem yẽrg tɩ b yẽrge b noog boolo fo bi-yaalga. Donc kambã fãa zoeeme n sẽege. Tõnd sãn paam tɩ wã sɩng tɩ nebã bãng tɩ sɩd tõeme la yaa tara yõodo, yãmb na n yẽ nebã sẽn zoet n kẽ tʋʋmdã bala. Sã yaa ne finaasmã wã menga, tõnd sã yẽ yõ sã n reussi menga, tõnd ka gom tẽng eta wa finaasmã meng goame. Nebã sãn bãng tɩ b tõe n loba taab n malg yell n sa fãa, yãmb na n yẽ tẽngã sẽn tar malgre. Ges tõnd sẽn Burkina mam masã wotone wã bugrã ra n daad tɩ usine dãmbã met n tɩ soɛa maane wã, tɩ b yeel yãmb tɩ ned wa kɩr ka yi nasaar tẽngã wa paas tõnd ka yãmb ned ka sɩde la yaa bõe, yaa tõnd bãngame tɩ tõnd menga tõe n loba ligd n malga yella. Sã n kẽ village rãmbã tɩ village wãmbã meng bãng tɩ bãmb menga sã n lob taab ligd, bãmb tõe n welga b meng yelle. Yãmb na n yẽme tɩ il faut tɩ ned deng n sɩnge tɩ b yẽ tɩ sɩd tõeme tɩ lebga zagl dãmb ka modg n maane ad yãmb ket n zĩig ka maane na n lebga fõng yelle tɩ village fãa na n yik n tʋma tʋʋmda. Rẽn so dat n gose tɩ sẽn dat b tẽngã développement wã b sõnge tɩ na n zemsame. N dɩt na n pʋʋsa monsieur Umaru Obda bark pʋsgo bãmb la tõnd re yã tɩ b wẽed kũng n kot sõngre na yɩ tɩ b sõng jalga nin-kẽemã la pʋgẽ yẽsa tɩ b yib zu-lɛɛgã pʋgẽ tɩ b baooda koom n na n paam n tʋme b rata koom n boond forage rãmbã tʋʋma n na n yele n paam n tõog n maan sapalgã koodo zẽedo la sẽn kete rẽnd wẽed kũng n kot sõngre kõ yãmb nimero me kaane nem tɩ wakat tam tɩ ya bara pʋʋsg wakato. Ya yãmb la tõnd dat n deng n pʋʋs barka yaa tɩ yaa le yeelame tɩ yaoodame la yõ wã ye tõnd ka yao ye, donc nan pʋʋsa yãmb barka. Rẽnd b na n kɩtame tɩ b gel yãmb doogã noore, yãmb pa na n loe yãmb maana neere, tõnd na n boola visite dãmbã tɩ b gel yãmb noorã, yãmb segl rẽegl le sɩ kɔa tɩ na n pʋʋse la bara pʋsgo tɩ yaa bara pʋʋsg wakata la woto masã tɩ d na n kẽnge neb n wa n yãk b nug bũmb n kɩs n yet tɩ b wilg b sẽn kõ sõngre dẽnd kɩtame tɩ d na n tõe Abdulay Kinda masmasã bala tɩ b wa rɩk rẽnd na n kõ tõndo. Association de la commune de Dargo yaa sul sẽn tigim Darg commune na kom-bibiise dargme a bɩ name tẽng province soolmẽ yaa centre noorã région pʋg la d be wotone la sul-kãngã rãmbã b vɩ Côte d'Ivoire soolmẽ yaa tẽngre la babgã tikitaki tẽng yʋʋr b sẽn boonde tɩ kẽnna b naagame n kams b ligdi b paama ligd sẽn ta tus 90 CFA wã ligdi b rɩkame n tolg ba yir kaane sẽn na yɩ tɩ b modge tɩ ta tẽngã taoor dãmba yaa rẽ n so t'a Mahmudu Sawadgo ne n nongdo Samuel Zid-wɛmba b tɩ kiig ligda trésor public koglgẽ la b lebg n wa Savane Média zakã pʋga d kelgba. L'association de la commune de Dargo. Voilà, association de la commune de Dargo, dans le Namenkianga, province de Namenkianga. Voilà, ya bam kam, nyataba, mpam digda, konton tous quoi, ton kyang trésorier wa, on kon digda, toblier son Dargo. Sɩda kambã sɩd maala modgre d fo tɩ gɛɛra yirã rãmb loba me bãmb me wʋngã tɩ b sõngr yaa nom le yaa sãnem tuudbã sẽn be be wã tɩ tõnd dat tɩ koa yaa sã n taba le leb n ta Burkina Faso wen vɩɩsã fãa tɩ ned ning n tõe n sõnga zabra Wẽnnaam sẽn mi sõngr b kell n sõngre la b bãng tɩ bãmb da paam tɩ tõnd wat n kɩs ka wa sãn na wa kɩs ka masã yaooda ligdi pĩndã tõnd da watame tɩ yaa zaalem le na kẽndra tɛkame tõnd sã n ka gom woto tɩ gũra wat yaa pĩndã tõnd da kɩsd la zaalemda le maala wãn tɩ yãmb tɩ tʋ yao tɩ f kɩsã ka yir n beed n kẽbe tõnd ka rata boto ye Wẽnna gãlg zamaana bãan n kʋrã. Dans l'association de la commune de Dargo, sẽn yaa Darg commune na kom-bibiis sẽn be Côte d'Ivoire soolem wã yaa ligd sẽn ta tus 90 la b sẽn naag n kams wotone tɩ fãa yaa sẽn na yɩl n tõog n yãag tẽngã taoor dãmba tɩ yaa haya n zẽkd sugri. Dẽnd d na n pʋʋsa Abdulay Kinda bara kʋsgo bãmb la tõnd tũ tɩ b rɩk vẽenemã n kõ tõnd wotone d leb n tẽege tɩ neb nins sẽn yib mamã sã n wilgã neb sẽn yãk bũmb n wa yao n kɩt tɩ b yiisi dẽn neb kẽer sãn pa wʋma võore b tõe n samdame tɩ b waa neb sɛb tɩ b pa yiisdẽ pa wotone yãmb sã n wa na n maan bũmbu yaa wala Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩ zĩnd kaane n da kõ koeesã mamã wilga no-kẽnd ninga b lebg n dɩke Savane Média ka na yel tɩ bũmb fãa bɩ yãmb tõog n doglg bũmb zugu tɩ tõnd me paam n tõog n tik rẽ n paam n tʋme dẽnde yaa rẽ la yãmb sẽn yã tɩ monsieur Ubda Umaru waame tɩ bãmb zug yɩ noogo bãmb wa n taam tɩ noorã rɩkde tɩ b kell n sõng bãmb tɩ noorã na n pa pidi dẽ noorã n pida tɛka sãn pa yao bũmb pa le tõe n zĩnd n gome wa bãmb sẽn da zĩ kaane n gom ne tõnda ye yaa la bãmb da pʋʋsd baraka bala bãmb wa n segame tɩ yɛla naaga taa wotone la bãmb paam zu-noogo tɩ b kõ bãmb tɩ bãmb paam n gome la bãmb gomda loogr poor masã sã n pa kis bũmb yelle n wa zĩnd n gom woto yaa toogo. Dẽnem sã n bɩ Savane Télévision get bad pʋʋse la bark tɩ wakat ninga b sẽn pʋɩ n kõda pidame masã wad na n kẽ mono koees radio wã re loogr pore kibɛ n kete d na n wa rɩkame n pʋɩ ne yãmba.